Special Performance JKS Music featuring SKN Project. Oke, halo, assalamualaikum, jumpa lagi dengan Selvia Channel. Kali ini kita berada di Wates Gondang Legi lur. Lihat cek soundnya brewok dengan MHN Blizzard, sangat mending sekali, padat sekali lur, orang berjualan lur. Oke, bagi dulur-dulur dimana saja, semoga kalian sehat selalu ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe agar kami bisa semangat berkarya lur ya. Oke, kita menuju ke lokasinya lur. Sangat padat sekali orang berjualan lur. Waduh, orang jualan lur. Mulai ujung sana sampai ujung sini padat sekali orang jualan. Ini jengsetnya siapa ini ya? Baru datang. Nah, ini lokasinya lur. Belum apa-apa sudah ramai sekali. Brewok Audio habis dari Ranupani, pari-pari di Gondang Legi lur ya. Oke, kita review dari sisi kiri ya. Ada MHN membawa 12 subwoofer, din arenya Tara 12 membawa 8 ya. Sangat mending sekali lur. MHN audio dari, nah ini dia MHN dari Gondang Legi. Kita geser ke kanan ya. Hal ini ada brewok, ada kubrinya lur. Saya hitungkan double ya, kubrinya 1 2 3 4 5 6 7 8. Hitungnya single berarti 1 2 3 4 5 6 7 8 kali 8 16, sama planar 21 innya lur membawa 4. Lin arenya brewok membawa 8 ya. Yang tengah itu enggak tahu lin model apa, model rudal lur. Habis dari Ranupani pindah ke Gondang Legi. Kita geser ke kanan lagi, ini ada Blizzard Audio. Nah ini lur penampakannya lur, sangat mending sekali. Oke, kita tunggu bunyinya nanti ya lur ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.